Urequestile wathi unentonga yakhe kodwa ke le ntonga yakhe ufuna idlalele phansi xa ethetha kodwa ke before sibe ke singena ke lums ngakumbi ke kwi-motivational speaker yethu nditshilo ke ndathi bethunana wonke umuntu uconfused wonke umuntu uthathebeka unyaka uyaqala sonke sizama ukwenza izinto zenzeke wena malume kodwa ke sithi thatha amandla sigoduke kawa yethu ugqibela ke ngemivulo apha ke kwincuthu breakfast show. Our motivational speaker ke namhlanje the one and only ke ngumdali woxolo Xhongo mphulaphula weVukana FM. Sithetha ngomntu ke that is a vocalist, conductor, MC, motivational speaker and a business promoter. Kanti ke uthe wafunda ke ngakumbi ke kumabanga phansi ke kodwa ke into emnandi into yokubana nyabona usegegs apha esikhululweni uye also ayi part of iMlungisi Music Academy. Kanti ke achievement zakhe singazikhankanya ngakumbi ke ziliqela ukusebenza neartist ke ezininzi kodwa ke khwela maqongeni eseva ke ezu MC sithetha ke imitshato parties and is all function. Sizawujonga ke ngakumbi ke yokubana namhlanje xa sithatha amandla lums sigoduka ke mhlawumbi ke ingaba usiphathele ntoni. Sithetha ke ngomntu walapha ke Komani akasuki kude ngwalapha ke Komani ngizalelwane yalapha kumasipala wase Enoch Mgijima. Sawuva into yokuba ingaba yena ke usiphathele ntoni ngolusuku lwanamhlanje. Mntalo oxolo tata masikubulise enkqubeni sikunike elithuba uzibulisele kumphulaphuli namhlanje. Manithathe lithuba ndizibulisele kubaphulaphuli be-VCR FM iKrisani yonke iphela njengoba sekutshiwo ke kwathiwa igama lam ngumdali woxolo Xhongo. Anzothetha lwininzi ke namhlanje kuba ke unyaka isaqala ke mphulaphuli wonke umuntu ingqondo zixinene uyakhangela abanye bafuna izikolo abanye bafuna imisebenzi abanye bebefeyilile kuyilondo nje inhloko zibhlungu. Mamela ke nali lizwi lanamhlanje awekho maninzi athi amazwi anamhlanje isiqalo sobomi siqala ngawe. Nazi into endifuna ukuthetha nayo namhlanje isiqalo sobomi siqala ngawe. Ithetha ukuthini le nto ndizama uyithetha? Awusoze uyazi. Okay manqanda ndiyikhumshe le nto. You will never know what is inside the box unless you open it up. Okay. Ingxaki into ebetha abantu abaninzi apha emhlabeni they tend to bind themselves ku history. Into ibisenzeka izola cingeza kwenzeka namhlanje. Xa ubhala incwadi awukwazi ba uphinde ubhale amagama phezukwayo. Because xa ufunda la ncwadi izobona amarhoqololo ungayiboni lanto obuyibhalile. What I'm trying to say is sukuzibophelela entweni eseyigqithile. Thatha incwadi entsha uvule yona ubhale lento ufuna uyenza and plan. It all begins ngawe. Yonke into iqala kuwe. Believe in yourself, believe in what you have. Noba ngabantu bathini ngawe okanye kwenzeke ntoni ngawe kodwa asoze kuhlele kunjalo. Mamela ke naku kokugqibela. Uyayibona imbewu. Imbewu xa uyigalela emhlabeni nguwe owenza show into banga before ufakela mbewu emhlabeni sewunayo imagination yale garden ba ndifuna iflowers apha ndifuna ispinach apha ndifuna into ethile apha ndifuna into ethile apha. Uyabona ba usajonge umhlaba awukayiboni le garden akaphumi kwasiqhama. Kwenzeka ntoni ke ngoku if you have that thing on your mind banga ba mna ndifuna lento ngam. Yabona must it new beginnings new seasons yonke into iqala ngawe. Before into uyenze yibona apha engqondweni yakho ba ndifuna into enje and be positive and be passionate with it. Jonga mos isityalo phambi basikhule sidibana nemvula sidibana namalanga sidibana yonke lanto imbi ibhlungu kodwa sinyamezela sitsho sithini sikhule because it needs those things. The pains that you are facing ayithethi into bangaba lonto leyo uyabulawa okanye unikwa ubunzima. It means that you need those things into bangaba ukhule. Ezinye izityalo zidinga iqabaka kuze zibe zikhulu. Ezinye izityalo zidinga imvula kuze zikhule. Ezinye zidinga ilanga elininzi ukuze zikhule, which means everything that is happening to you ayenzeki kuba ugwetywa okanye kuba ucatshukelwa but yenzeka tubangaba kukhule into ethile kuwe. So find yourself within you. Enye into esibethayo singabantu lanto bangaba ndifuna ukwenza i-breakfast show ngoba mamchayo wenza i-breakfast show kanti andiyiyo mna i-breakfast show. Kutheni lento ufuneka ufumane wena? You have to be honest with yourself. Then wenze lanto ngona nisafunda ke esikoleni kwakho into ekuthiwa i-SWOT analysis. Okay. It defines strength, opportunities, your weakness and threats. Yes. Uba ngabe uzifumene ezo zinto xa ungumuntu nditsho ngokunyaka usaqala soze noba kwenzeka ntoni akuzi ukuthi umuntu okayisenze into nawe ufuna uyenza uzokwazi bangabe uyazi ba hayi manje mna ndimhle into nethile ndimhle nekuthetheni ndimhle nekuculeni ndimhle nento nethile uthi uqine apho then that means uzifumene ke ngokuba ngabe ungubani. New seasons, new beginnings, find yourself within you. Nansi message namhlanje zithembe emphulaphula lento unayo uyinikwe ngepurpose so yisebenzise
kangangoko. Wow, alright. Lums, andazi noba zeziphi izinto ozibambileyo wena namhlanje, kodwa mna ndibambe la point, zifune futhi zifumane. Masika wabhuti malume, masika wabhuti siwayeke netso sithatha amandla every Monday siyagoduka phulaphula wevukana FM ku last hour yethu yoncwethu le breakfast show. Ndiyafuna ke sijonge ke mnumzana xa sijonga kwi social media platforms abantu ke abafuna ukufollowisha nabafuna ukujonga ke umsebenzi wakho sifumana phi? Ndiyafumaneka pha ku Facebook. Andikho mde kakhulu kodwa ke ku inboxes baphulaphuli ne. You just comment. Ndingumdali woxoloxhongo ku Facebook, ndiyafumaneka ku TikTok mdali xhongo, ndiyafumaneka ku WhatsApp kodwa ke no Tepsuku 06352 888 inumber yokuqala, eyesibini ngu 063 7211 266 063 7211 266. TikTok mdali xhongo, Facebook mdali woxoloxhongo. Uzafika pha kukho umfana nomhlanhla pha ungathi mdana, ndimke lo. New season, new beginning, zifune uzifumane. Message of the day namhlanje ngakumbi ke kuthatha amandla ke sigodwe ke masibulele mhlekazi, sibulela ngexesha othe wabe ke usiphalona apha ke enkqubeni. Into endiyithandayo ke Lums lamazwi aphuma kumntu omtsha ethetha nathi ke ngolusuku lwanamhlanje.